Reading is one of the strategies to improve your vocabulary and pronunciation in Nigerian Pidgin English. As you listen to the text being read, take note of the underlined words and expressions. They will be pronounced and explained in the glossary at the end of the text. Should you come across any additional words or expression that you don't understand and they are not explained, put them in the comment section for further clarification. My work day. My work day dey start very early. From Monday to Friday, I dey wake up by 6 for momo. I go baff and drink tea. I dey usually comot for house by 7:30 because the motor wey dey carry me go work sabi land early. I dey reach studio around 9 a.m. and then begin work. My program, Good Morning Lagos, dey always start by 10 o'clock and end by 11 o'clock. Then I go comot for studio say by 12 for afternoon. After that, I go go mall and go block some of my padi dem. I go reach bunk around that kind 3 o'clock. E get person wey dey help us with housework and ironing. I go just relax and work on my laptop sometimes. Then my wife go reach house around that 5:30 in the evening and prepare dinner wey we go whack. We always dey stay for house in the evening. We no dey go out because I dey normally sleep early except for weekend. We dey usually watch television and then go crash around 9:30. I think my work dey very interesting, but I no like to dey get up very early at all. Momo. Go baff. Comot. Land. Reach. Block. Bunk. That kind. My padi dem. Whack. Go crash. At all.